Warahmatullahi wabarakatuh. Kamoe simpatisan ASNAF lam nanggroe menolak ateueh keulompok nyang teken damé di Helsinki dan nyang ka tem peugöt droe jeuet keu lamiet Indonesia untuk jijak ngui foto almarhum Teungku Hasan Muhammad di Tiro dan foto Teungku Abdullah Syafi'i sebagai ajang untuk tipée bansa Aceh demi keupeuntengan politik awak keulompok nyan bak jijak peutroe pruet droe dan keurabeuk jih. Hana hak sapeue pih keulompok nyan untuk jijak lhat foto almarhum Teungku Hasan Muhammad di Tiro dan foto Teungku Abdullah Syafi'i nyang jeulaih-jeulaih di masa udeb ureuëng nyan hana tom peureunah geujak meuduek ngon Indonesia. Nyang hanjeuet geutanyoe teurimong ateueh buet-buet keulompok nyan nyang jikhianati almarhum wali Teungku Hasan Muhammad di Tiro dan Teungku Abdullah Syafi'i, peue lom jijak peuhina beliau. Biadab that, hana lom tateumeung dalam saboh seujarah nyang ka u likot, lagée peue nyang ka jipeulaku lé keulompok-keulompok peukhianat nyan. Lheueh jijak koh budé, jijak peuhina wali Teungku Hasan Muhammad di Tiro dan Teungku Abdullah Syafi'i. Kamoe harab bak bansa Aceh nyang mantong meuseutia keu peujuangan Aceh Merdeka ka jeuet cok sikap nyang jeulaih untuk saban-saban tamita cara beujeuet tausé lamiet nyan dan tuan jih nyang ka troh teuka lam nanggroe geutanyoe. Hanjeuet tapeubiyeu, payah tapeugöt sipeue-peue supaya awaknyan bék teunang jiduek lam nanggroe geutanyoe. Meunyoe geutanyoe taiem droe teuh, awaknyan meutamah meurajalela dalam nanggroe geutanyoe. Payah talawan ubé na teunaga dan upaya geutanyoe. Seumoga cita-cita geutanyoe untuk tapeuglah droe teuh dan tapeumerdeka droe teuh nibak penjajahan Indonesia Jawa nyan beutôi bak lagée nyang geutanyoe harab.